Shalom madihita amang inang, tamulay maacara pertanyaan ngata di Bornginon, tabuk kamay deta siya nomor siya perusia ayat sada dohot dua. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tondi perbadian atau mapalangi dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonok kutuhamu roha na ibaru, dohot tondi na ibaru tu bagasan ate-ate amuna. Jala usatok kudo roha batu sian daging muna. Jala lehonok kutuhamu roha na marpakilalaan. Jala lehonok kumatodikku tu bagasan ate-ate muna. Ahudo mabahesa, asa marparangi hamu di bagasan akapatiku. Aka uhup pupe, radutan muna, jala patupau muna do. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus hudok hami mauliate tuho, sian nasa rohanami. Ala di paujak ho huriam di tanoon. Jala ala dohot hami di joho tusi. Saya suruh maton di perbadia tu rohanami. Asa tum hupar hatopot hami hangoluan nami. Asa lohot tuho mahami marhite-hite haporsia nasitong. Jala asa totong halason hami hasangapon guarmo. Natar puji rodi saleleng-leleng na. Amen. Tajahama epistel di pertanyaan ngata di Borginon iman natar surat di Jesaya ono plutolu ayat 10 sada sahatu saplopat. Songonom mahatana. Alai saya totong do anggo ibana marningo di bangsona ujudingolu nisi Musa di aka arina robi. Alai anggo naung di dok nasida di dia do ibana naung mabuan nasida nakok sian laut rap dohot parmahani parduaani biru-biruna. Di dia do ibana namar sagi hot todina di badiai todina nabadiai tutonga-tonga nasida. Ise ibana na manugo si Musa marhiti siya tangan hamulyauna naong patolak ay di julo nasida laho mabahin baritana sa leleng-leleng na. Ibana na manugo nasida mamulus akapusat songon hoda di adaran dangdung tertutup. Songon pinahan na tuat turura, ditugihon ton dini Jahoba na sida tuhasonangan, songonipe ditagihon do bangsom, asa mabahen guarmo marmolia. Ido sahana,
martua do akan atu mangihon hatani debata jalan nopiopsa. Amin. Mari demahita sian buku ede nomor 100 sia ayat sada dohot 2. Asini roha madihamu doho dame siat debata mata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita damang daina ha anggina pinaribot na marenganan di wagas tabi. Adorang soneja haturbu jami taon kamang kainang tumasay si holdo roha naing rak marsal hita somon nasay tapatu pahian di akanong salpu masih holdo roha alay songoni mahurwa namasa depe na ikon adopatta di bagas saptiki na may wabah virus corona akay na nga kamangha ang ginabanya ribot sa ini suguh kaduto hita di bagasan kesabaran di bagasan na sa totong mangulupos ni rohatta tu debata tayong ma di dongani Tuhan ido hita di jaga Tuhan taido hita di bagas tabi Nira Jumat do sayro hatop disoro akka hira na margoar umutu mutade alay anggo apala di bagasan tikki nata adopyom sada ubat sada solusi ikon manotong do hita martangiang pasahaton ngulutta tu debata lumobi ma hari Minggu tanggal 7 Mei 2020 imotot tama namar guar hasasaur niton di parbadia ima mula ni huria di Portibion ibe kotong dobe hita disebut tamar Minggu ipe ikon halaputot tado marsaur do tuhatta nangpe di bagas tabi alani siak kami parhalado HKBP Sidurame setong do sihol roha marsaur do tamu kamanga kenang alai sihol ni rohai narak do hita nuaing mangabalu tu debata asa tumibu ipasohot
virus corona. Nuain tajalo mahatani debata jamita di parsauratta atikpe di bagas tabi hita maringanan. Tersurat di Galatia 5 ayat 10 sahat rodi ayat 26. Hujahama songonon didok. Alayod dohudok. Marguru tutod di mahamu marparangi. Unang pasaut hamu hisap pisak ni daging. Aina marlohot toddi ni sakka ni daging. Jala maralohot daging. Ido sinakka ni toddi. Nama sialuat we. Asa unang di pasaut tamu pinangido ni rohamuna. Alai molo ditigo toddi hamu. Dang ginonggoman ni patik kamu. Alai tadap do parulaw ni dagingi. Ima permainanon, hahodaron, pargadupuson, hasipelebeguan, hadatuon, parmusu-musuon, parbada-badaan, pangiburuan, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahitahion, bunuh-bunuh, parmabuhon, haurmuson, jala akana sumatusi. Naukubabuan na jolo tuhamu, songonido nang nuain, dang teanon ni akka na mangulahon si songoni harajaon ni debata. Alayak kau do parbuin ni toddi. Holong dohok las ni roha, dami dohok labas ni roha, habasaron, habasaon, haporsiaon, halapohon, dohot hatomanon. Tang maralo pati dopa akka si songoni. Alai akka na ginonggoman ni Kristus Jesus diparsilak ko do daging na rap dohot akka hisap-hisap dohot sakap-sakap. Ia dung di pangulo to di ihita taparangehom ma to di i. Unang mata eahi hasangapon narumar. Unang marsiasapan manang masilatean. Ido sahat na. Hamuna kana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Totu sudedo hita makasiholi persauran na dinggan. Persekutuan yang baik. Sudedo hita makalunguton punguan persauran di bagasan hubungan na saling masyatusan. Kalau di bahasa keren, kita umat yang percaya kepada Kristus sangat membutuhkan keharmonisan. Molo harmonis di jauh, harmonisme muse dohok diar parkarijuan, harmonis di paradaton, pasti harmonis do saha tutong-atongani persauran di huria. Lasor songoni mause makin harmonis di tong-atongani na berwarga negara. Yaki doau sudah itu kita makasih holi secara normal. Dangadong manangi sepe sahalak jol mau dang makalo mohoni kecuali namar sahid ate ale bolong namar sahid ibana babuha mana namar sahid alai guari nakin sudena hita jolma secara normal tung makasih holi persauran na dinggan alani hamok ka mga kainang songon huria na ni sauran ni Tuhan Yesus Kristus marhiti tondina totu huriaon totu hita ruas ni huria saya terus do dibina dididik diajari ahadu dalan asawui sahak tusi alayat orang soi
kupatongo majo pangatusyota marhite-hite na masa di Huria Galatia na niadoban ni Apostol Paulus. Dia man. Ternyata Huriaon nunga dijupakon na poso ni debata. Saya marsoal-soal. Adong nang satu namar konflik. Horongon. Ido na boy dibereng pelayanan Apostol Paulus. Ujungna para sauran ni Huria na di Galatia bada jumpang songon na nilo nakin dang harmonis. Saya berengol donian rambu sama hitam perdalanio say nama bagena alai di Huriaon saya dong do dapot pergutu-gutuan alanido Apostol Paulus songon na poso ni debata ibana pasahaton nguluna tu debata huhut majalo si debata parguguyo Tuhan lau mangulahon permahanion di tonga-tonga ni Huriaon ala diberi kemana adong dua pengaruh na mempengaruhi ngolu ni hita jolma dia may igopar may son perjolo pengaruh kuasa ni daging nina dungi pengaruh natong doi rupani songgop di bagasan di totalitas kehidupan ta kuasa pengaruh roh todi perbadia jadi nedua sai merlubado petuduhon hudok majo hira pengaruhna diturbuk tahun nak kitu takas do pengaruh nedua dia may molo pengaruh ni daging molo kuasuni perdagingon do name nonjol dari mayo nakini ngadah di Galatia bidu limai urok majoro bani songonon tadak do parol ni daging ima permainano hahudaro pergadupuson hasipilebiguon hadatuon permusuh-musuhon perbada-badaan pengiburuon rimas-rimas pergutu-gutuon perselisian pertahi-tahian bunuh-bunuh permabuhon haurmuson doakan na sumaptusi oma pengaruh na barjolo na say mga tu daging kuasa daging ikomparon na Apostol Paulus nakin ima na huhatahoni nonor dungya dong masih ada naik pengaruh dia may ternyata ngulut tahun saya dipengaruhi saya dijo kuasa ni todi perbadia ido na hulok nakin adong do sa butulla na say totong di batu kuria pasomal-somal hon ruas ni Huriaon asa mangolu di bagas sa todi sonari ma kupatongon dia may ganuk minggu di badah ta jongjong mahita makatidakon hapor siatay dungi na batuluhoni au porsea ditodi perbadia jala adong sada Huria nabadia tina ia Huriaon ima nati no mutomo ni todi perbadia baitulah suatu gawe salah hita alanido setorusdo disiram dicerahkan au porsea ditodi perbadia aku percaya kepada Roh Kudus adanya satu gereja yang kudus dan am bada sotong lupa hita siya kamang kainang molorong bebe oti-koti di bagas hatta marmuni kate alai sada arahan na terus gereja maswarahon ima na hugwari nakin porseat tot di berbadi asa buah hidon waing na beduhon kuasa atau pengaruh Roh Kudus ay buado haro pengaruh Roh Kuduson ang pengaruh ni daging ngataboto nakingan bangulubui ibagas tabiyak kay nangate sianon hujahado ayat 22 Galatia 5 ayat 22
akaon ma perbue ni todi holong dohot las niroha dame dohot labas niroha habasaron habasaon hapursiaon halabohon dohot hatomanon jalanang maralo patik tu si hala na mangolo di bagasan pati tang maralo nang tu pengaruh ni todi alay na selong lurupani mulai dok patik gabe ke neng menguasai alay neng dohonon halak na mangolo di bagasan todi yulahoni doak kanan ni patik ani nang maralo ate namasa diturpukon adong do pengaruh hami do ay mangolo do hami di bagasan patikina alay maralo tu pangotta ni patik contoh nama jo saido idokon patik palimahon ninna ikop pasangapom muna toras mo kita mah anggo patiki jelas do ikop pasangapom na toras ise mahitaon na sempurna mangulah patiki baholan adong kesalahan ni natorasta ngaulo sipata marmuni-muni di bagasar rohate alanya ka mga kanang na dua kuasa on ma na di batuduhot di tonga-tonga ni ngoluptan wain na jujut gabe mengarahkan tusada kuaso alay tayo ngoma anggo huaso na dinggan banga tabo to te orang macam wain Galatia 5:22 ima akan mangolo di bagas atol di perbadian idok hatani debatado unang senidok ko di ba una sinonggopan ni tol di perbadian na hape hon na marbeda idok amat tanah hami na sinonggopan ni tol di perbadian na baru ho berjamu na bidang merdomu hami na sinonggopan ni tol di perbadian na simaduan na bidang merdomu hami na sinonggopan ni tol di perbadian na aduh akan asing dik kumajode alay na sinonggopan ni tol di perbadia tungadong pe pergolakan alay kunarong doholong ni roha molodong pe perbedaan pendapat kunarong doholong memang hidup saya marah terlungubi di talak batak ngolong ama sielusan itorido torus satu hati-hati gabe hira hilang do akan ni hiruonna sian puaso ni tol di perbadia akamanga kanang dang maul hita manakut jamitom dang maul hita mangatusi ahudok nakin setiap manusia mendambakan keharmonisan sudena hita na marsaur dok dijabu lomohi roha imana tagwari bahagia ay sohot tikinalau sohot molak kadok kepeng nabi ikalilingi bunga selamat berbahagia selamat berbahagia kita mana yang manukut diri tabi ngabahagia be kita berarti dang boleh holan ala tulisan alay idokon hatani debata ya idok sono ujuni hamuma ujilah roh mana yang bernaung di dalam hidupmu ujuni nomor 8 uji kita tes unang senidok ko di ba na burju apa itu pinatudon baru siya nuina orde na jutan buat susudah dang mamereng inganan ipes tapi olu buat na kanasing contoh alani merhite parang itaw ni dokon ujilah roh mana pengaruh mana nah saya holat daging ido na berkuasa ido neng dohono ni jami tau kamanga kenang topet tita nuaing mangadobi na maol di Portibio imadia virus namang isop ngatung lilingon nate kalau lang salaw ngeluwi 2 bulan kita na subuhi merminggu bersama di gereja do dia ke pertanyaan sektor latihan kor do keranasing wah
tuk sungeri no nete alai di suasana ikut jalota do pengaruh ni todi tamo to memang haci do te haci do memulus nama som dia mah horo haci na somal nahian masih jalangan balagi halak batang asa songna baik do jalang na itro tahu do jalang-jalang nete anggonaing ina do majuru bani olo mah tersinggung di bakadongan na somal nahian molodong akka ulang itu retado apa no aing ro aba pecika mandokon atur jarak na uli me ima ngok na alay nang pisongoni dinangok ngodong tabangido ma kuasa Roh Kudus ay molo sinonggopan ni tod di parbadia do adong do nakid di sona de sa itong makaholongi ay pencegahan virus corona do asa ikon di rumah saja dulu na ala holong do rohani hita jolma Tuhan ngoluan alani mari kita kena bisuk pencegahannya mari dulu kita mengatur jarak alani unang itor ni buradongan belum ni tak so mas jalan ape sorong beha porsion ni inna musema alai anggap halak na mangolu di bagas sektor di holong las rohana nang pe songoni na masaw so itong doy mana makirim tu de bata sebetulnya lado tu si perokku serong mandokun hiba dok kapar sejarah di corona ubaina dia mainingon ya marong mandokku seda gabi di tempado hita nang berkreasi na dia mah kreasi na niku na soju pola olohia ni manu cipiring gak bela manu cipiring na ko oleh ate asal mai boto arong bo HP akasi halas sonon ujaha ma alani zaman teknologi media ngarong madokon wah di masa corona ini saya melatih pertanian di seantero rumah kami na kebuat dia ke kaleng-kaleng manang dia mah gabe di si bunga manang susuanan beras bui mar perbui bui iba beni kreasi mardekke inna di sedapot iya gudang do BHB si halason artina molo masa pe corona molo dikuasai to di perbadia saya lala do mar pakiri muncul natagwari kreasi baru kabanga kenang molo lo modu pitan non bangay kon say manginong iduro hata puaso dia bututu nuaing na manginona di jauh namion dia ekoni dula alani turpu jami tauma mangajari hita ikuboy do taluhonot tadaging taon marhite waso ni tada todi parbadia unang waso ni daging mangalo todi unang masyalo memang mau maralo na hatsitan asal kuar na maralo ma alai hita naung tinoppa ni debata adung ditoppa debata si Adam yulus sama tu igungna bungbung ni gungna hosa hanguluani yung sama gabe martodi na mangulu neng dohonokku dumpe adong dagini dungi dirajai todi nafas hidup yang diberikan oleh Tuhan tamanga kanang atik pengalam malo hita niyan na malo bedo hita alay unang gabe hita mangarajai todi ni debata alai olo mahita irajai todi nasiat debata ay dudlonom idok sonon unang matayahi hasangapon na rumar unang masyasapan manang masilatean unang matayahi hasangapon na rumar unang masyasapan manang masilatean molo halak na marguru di todi dakkolan ning diri na nang sangap dakkolan ase bereng ngau ase songono na ulangi alai molo nunga marsanga debata marmudia debata
kita betong marlas niroha. Gereja, kuria, ajaran ni todi, palauhon, asa unang mangulun na masilatean. Kita do mandoa de, ihalak batakon, namurado konflik, alanya, ala dirajai, elak, late, teal, karena marguru tu daging mo. Alai asam hilang siang ngulung tau ni, marguru tu todi. Dari di tetahi. Suara todi ni tuhakai. Teti upenane. Molo talau si doon. Bangirido ngulung tadi. Alani tu jadi tau. Aladong dua hal seperti itu tak. Pengaruh dia loh. Jalong. Tong dukuasa di daging. Alai daging tau. Olo mahita manjalo kuaso ni todi. Ya bisa mahita harmonis, sejahtera. Isoma dawari sialum, koras-koras, sehat, semangat. Alanya alamar guru tu todi. Alanya kamangan kenang Tuhan tamang paroya kita. Lumumi diaka puda nabi natongon diaka nabi di negara nang di tibion mengajari kita memulus koronau. Setong mahita mar guru tu todi. Asal nang hol mampu paraluak kita. Tuhan tamang mar guru kita. Dalam sehat tidak, semangat tidak. Alani kuasa ni todi berbagi. Amin martanya mahita. Mauliati Tuhan. Dinaung pinapilih tonomu Tuhami na tau mempengaruhi godonannya. Adong dua pangalaho na mempengaruhi totalitas ngulunan. Mengarut tu daging doh na marguru tu todi para badia. Takas do di buku nami na badiong pajojorhon. Hala na mangulu di bagasan mengarut tu daging. Tunggawe mapai mabiar bunuh-bunuh dohot akan asarobang tu si alai mulu na mangulu mangadu tu todi parbadia masih holongan maridame lasrohan aliyama nabasa porsia dohami ala sudina hami na mangulu do penoain dia siang anau makalunguton harmonis bahagia di rumah tangga nang diaka parsawan ala di poswana sai totong mahami di saori totim todi parbadia jalaido para siajaran nani leon ni huriam totong na saya totong ikon hatidak konon nami sigalong minggu porsea di tol di parbadia huria na badia alani Tuhan bunga di pasong pokok Tuhan tol di parbadia asas harmonis sejahtera ngulu nami sayolo mahami Tuhan marguru tu tol dim tol di parbadia ala Yesus Kristus amin. Mari kita siang ukir dia pada suku lobat ayat 我。
Martang yang bahitam. Mauliati rohana namin ho alay Tuhan. Tuhan na mangaramo tingulo nami. Na matungani hami ding hong luas si kanupari. Na mamaso-maso hami. Kabibuhi hami marpungo di bagasan Borginon. Di partangyangan ni Huriam. Hakabipisi durami. Duhot di sudia ke sektor-sektor na dong di Huriam. Mulutukpe hupatupahami partangyangan sian bagas jorok laho marmahani ruasmu alai Tuhan lagi dusongon namasan waing diluat namion di nahumaliak kami di bangso nami namasa virus corona mawabah mulutukpe masa ke parukiloni alai Tuhan alai songon tada halak Kristen na makaprosyay ho tuktong do marpangusat dia tuho hami tuktong do patupaon nami parsobaw di baga sa guwarmo parsobaon na badia na hami na makahulungi ho alay Tuhan nung hubigi hami hatam di Borginon na mawakulingi hami ruas mo sudi asa margugu kami pinarguguan itu tim perbadia asa daw siya kami akatud di haudarun tudi pargadupusan tudi atahuton alay margugu kami di bagasa tutim na badiahi gabi hutada kami di bagasa ngulu nami akaparbue ni tudi gabi bui kami mardami marlas di roha marsada ni roha markulong di roha marlambok di roha kami duhot akadungan nami kami duhot keluarga nami sudi nang disudi ruasmu alai Tuhan nadung di Huriamun siap danak sahatu nama gudang sian sekolah minggu sahat tulan siya pasu-pasu alai Tuhan di bagas nasi debi lehut diganup-ganup rumah tangga aka pinapinar sakap ni rohana sida pasu-pasu di usaha nang di parkarejuan nasi dan nang di jama tangan nasi dari Tuhan mulutukpe di bagasan keterbatasan di bagasan hamaulun kami ruas memangalului akka sinadungan nami alai tuho do kami mar pangabaluan alai Tuhan kon pasu-pasu masudi akan ajina mani ruasmu lehot di kami hahipasun pada waka sahit siatunga tunga nami mulutukpe kami sukun nama biar ala wabah koronaun nasunggup di tunga-tunga nami nasunggup di humaliak kami alay marpus ni ruwa mahami pasahatu tuho nama saun alay Tuhan asa dunganamu hami pada uma kaparsahiton siap kamion nang disudi parhubas na dong di Huriamut Tuhan pangulan ni Huria sian amang patita nami guru Huria Bibil Prum Tuhan situa sudi parhalado nadong di Huriamut Tuhan na mangula marhubas lahu makubasi lahu mabeta-betai partudian ni ruasmu pargugui hami Tuhan lehot di hami hagugun mulutukpe hami di bagasan hosoni rohan mulutukpe hami di bagasan hagaleon ala husadari hami do Tuhan galay do molo daging nami alay na pusto rohana nami Tuhan di nama nomu hami tuari parningutan asa sahur ni tutim tur di perbadia tu hari minggu na naing ro sapay ingot tami dotak kageleng nami be anakon nami be keluarga nami be marsaur di bagas nami be pajong jokon parsurbahun mamakulingi ho alay Tuhan di Ganopari mauliatin madiho Tuhan di program ni Huriam nahula kami di namasa keterbatasan pargugui sude akan namangula alay Tuhan pargugui duhot ruasmu gabe martabat-tabang las ni roha martabat-tabang hulong ni roha mulog tungpes di bagasan keterbatasan sedang buhi kami pajupang buhi alay asinoroham duhut hulong ni roham do mangarahut tami nasahurian mauliati madiho alay Tuhan jumulo urasi hami siat adusaw nami
Asa tamahami manjalo pasu-pasu na naing si pasahatum mutu kami gabi jalon nami di bagasan las ni roha. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Noeng marit di mahita nomor 410 ada songgok tuhami mata pasahap peliata tu huriata. Tatangyak kumapiliata tutuhata. Ali di batama namin na di banua gitjang odo hararuan ni saluhut silehon-lehon na denggan dot nasa uli basa na malutus. Upasahat tami masyan na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na usijolon. Paso-paso may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati buluhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toldim asalam tadda hami godang ni sileolem itu hami asalam girgir hami madok molate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita muse mangidoho di tangyang na pinodahon ni Yesus Tuhan kasisiana. Alia manami nga di banua gijang say pinorbadia maguar say Roma harajaumu say saut malomaniroham di wala tongorosongan dari banua gijang. Leon matuhami sererok kongulos siapari sesa madusa nami song panesa nami diusan dong na mardosa tuhami una kami tugut pangacunan balua mahami siap pangago Ay hono na punah raja. doh tagugun rodi Asa hasa ngapos abos sa piling saliling nilabengna. Amin. didongani asinirohani Tuhan Yesus Kristus hata dohot tolong nirohani de mata ama dohot parsaoran ni tol di parbadia ma mangaramoti dohot mamasu-masu hamuna saluhutna. Amin. Horas madihamuna saluhutna. Horas. Shalom.